Lapsed, kas te teate, kuhu me täna lähme või? Ei. Aga tahate teada või? Jaa. Meie lähme Sirli ja Brianni perega Pudilasse! Ammu tahtnud minna Pudilasse, aga meil pole olnud aega. Armaselad. Teete usikesed. Olete rõõmsed või? Olete rõõmus või? Lähmegi Pudilasse. Eile, et võibolla lähme ühte kohta, et nagu kuhugi mõjale, aga tegelikult Pudilasse. Kus sulle ka peab väga kaua sõitma? No kauem kui Tartusse, jah. Aga väga kaua ei ole. Väga kaua ei ole, jah. Siis muidu sinna need ratsad võivad ka tühjaks saada. Ei saa ratsad. Autol või? Et kui kaua sõidad, siis saad ratad tühjaks autol või? Ei saa. Nii kaua on sõita saare maale. Saare maale on hästi pikk maa ja siin on väga pikk maa. Nii, ja nagu te kuulsite, siis täna lähme meie Pudilasse. Settime siin autosse, kohe panen Nooraga kinni, et ta ei jää niimoodi. Ja... Nõda. Nüüd ka siin ootab juba minekut. Ootad või? Luna seal. Tšau. Ja Toni ka kohe tuleb, ootame seal, et oma asjad valmisseks. Ja kuna Toni tuli suke, Toni oli eile nii tupli. Ja ta tegi oma kolme päeva töö kahe päevaga ära, siis täna on tal vaba päev ja otsustasime, et lähme Pudilasse, sest et meil pole see suvi väga käinud niimoodi sellistes kohtades ja... Oota, oleme seitsme kohe. Ei, ühseks ei jää. Ja lapsed olid nii rõõmsel, nagu te nägite, et isegi sõnu ei tulnud suust välja. Sina tahad juba minna või? Joo, nii purvalt. Noora, kus me jõudsime? Matkada! Hea matk on see! Kus me jõudsime, Luna? Pudilasse! Neitu näite, mis sina said! Kas sina siit käe peale paela või? Kolmas! Ossa, ilus! Siia ei lähe ujuma, jah, siia oleme. Kalasid saab siit. Kohe lähme! Kohe lähme! Kala, nüüd te vaata, kala! Kooda, kui suur! Kala, jah. Näed siia näe. Jah, seal. Ujub! Kala ujub või? Koos vist ei tohi lasta, jah. Juba ujutakse siin ja lastakse ja... Vaata, eelmine aastal oli samamoodi, nii kui nad nägid seda vett, siis oli kohe... Elevus nii suur. Nüüd tule siia, ära mine, ära mine. No kuidas sa siis sellisega oled kuskil, kui ta lihtsalt jookseb minema, täitsa lõppe. Ei, minu aastal oli palju kergem, sest oli mingi 4-5 kuune või? Teeme läheb ujuma. Sul pole riiteidki nüüd tuu, lähme tagasi. Lähme tagasi, paneme riitesse ka, jah? Paneme riitesse. Piu, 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 piu. Teised juba läksid riideid vahetama. Ja koht on siis siin praegu. Siin on nii viludasse, kui saime. Ja Sirli need tulevad ka varsti. Siis saame kõik koos siin olla. Jalga! Jalga või? Oota, Luna tuleb varsti, siis paneb jalga. Kelle oma see on? See on Noora oma hoopis. Tule siia nüüd tuu. Tule võtame, paneme riidesse. Paneme riidesse, tule, tule. Täitsa lõppe! Luna juba... Ei ole süga, vaata, näita Luna. Ei, Luna juba ujub täitsa. Jah, nüüd tuu hakkab ka minema. Küll või? Siin on ikka alati jää küll vesi. Samas on nagu mõnus.
Enna vaata. Vaata. Yks Ja Luna on jo piristi. Mettu, kus sa oled? Jee! Saad sisse minna, siin on sulle vist kõrge. Lähme siis sinna, siin on nüüd on minna. Tegelikult ei ole see vist väga kõrge, ta on ma arvan mingi rinnani. No jah, aga ta... Siin on külm. Netu, kus sina oled? Kas siia ka basiinis või? Tee sulle sulle! Tee sulle sulle! No mine sinna! Oi, kui kaugele! Tantsu Netu! Vaadake, kes meil veel siin on! Loore! Tšau! Tšau! Siike preili meil siin, jah? Nii nõnjakele! Sirlin ka, aga teda ei näita! Siin on meie place siis. Netu läheb nii elevile, kui ta näeb mingit looma kohal. Tee bye bye, too please. Tagasi. Tule. Jänku või? Oota, kus ta pikutab, on nii kuum, on hingab nii kiiresti. Näe, kutsus on nii pitsim korr. On jah, jänku tuleb mega pehme. Kes seal on? Auk on tasa. Auk on. Ära minna sisse. Sisse ei lähe. Ei lähe must on, ai ai. Jänku seal ka, jah? On või? Siin juba näen. Ui, nüüd vaata, siin on ka. Nüüd vaata, siin pilub. Pilub. Kapti, läkski. Tees näed või? Kus on jänku? See siis on. No üldse ei tee, tee pea peale rohkem. Ei ulatu. Tee siit poolt äkki. Kes see on seal? Tee siit alt siit. Tee siit alt siit kükita. Kükita, tee siit pai. Ja nüüd tee siit pai. Ei ole vaja. Või või? Tima ilab siin! Tere näkku pane väga! Netu, kus sa oled? Ossa, ossa! See on uus see vee! Aitäh! Kaka või? See ei ole! See ei ole! Hüppa, hüppa! See võib! Hüppa, hüppa! Nii kuum on! Sa lehvitad isile või? Ma tean! Ilus või? Jah! Lapsed ootavad Toniga praegu siin patud järjekorras ja jumal küll, see võtab nii kaua aega lihtsalt, teid see uskumatu siia ikka nii palju tahavad ikka hüppama tulla, et siin võiks olla nüüd topelt, et siis käiks see ootamine kiiremine, aga nagu pool päeva põhimõtteliselt lähebki ootamise peale ära, et see tundub suht jube, ma vaatan eelmine aasta me ootsime ka päris kaua. Aga noh, mis sa teed? Lapsed tahad hüppata, siis ootad selle ühe korra ära, aga rohkem ei tule samal päeval. Nüüd ju siin, õnneks on väga tubli praegu. See on krõpsu, aga muud moodi ma teda paigale ei suuda hoida.
las ta siis mudib seda krõpsu ja sööb seda, et ei ole midagi teha. Muidu ma peaksin nutva lapsega olema, et pigem las ta sööb seda krõpsu. Ja ikka aitan, tule minu kõrvalla. Ei, Luna hüppab seal. No Luna, kuidas on? Äge väe! Või nüüd lükkab kukkarvalli! Okei, see ei pea! Ei pea, ei pea! Oi, kohe saadki hüppata! Oota nüüd ju natukene! Hüppad! Oi, kui sa lähed! No, äge väe! Oi, kui kõrgel! Oi, kui kõrgel sa oled! Tippavad koos siin. Luna ja Noora koos. Nüüd on nüüd magab seal ja tugi läks tüdrukutega ujuma. Ja mina nüüd olen siin üksi. Siin läks ka Looraga kuskil ära. Looda, et nüüd magab nüüd suht kaua. Ta võiks pooltest tundi vähemalt magada. Aga ma kardan, et ta magab pooltest. Loodan muidugi, et magab rohkem, aga siis õhkkonnas nagu väga ei tea, kaua ta magada võib. Aga noh, kui magab isegi pool tundi, siis on vähemalt seegi hea, sest vähemalt ma sain ta magama. Kui ma teda magama poleks saanud, siis oleks asja veel hullemalt, oleks nii üleväsinud ja jonnile ilmselt siis. Tulime praegu siia kollase toru juurde. Sirli ja Loorekene ka siin. Ja ootame, kuna meie lapsed hakkavad alla laskma. Räigelt! Sa olid ju pikali, siis lendab räigelt tooga. Aga sealt tulevad need kohutavad pilved, et meie pidu saab ilmselt läbi varem, kui me arvasime, et see oleksid lihtsalt vihmapilved, aga need on äikesed pilved, nii et ilmselt lõppuju minema. Vaata, Brian tuleb üksi! Nii tubli! Nii tõbi! Vaata, Luna tuleb, Noora! Vaata, Luna tuleb! Noora, tule püsti! Vaata, Luna tuli! Äge väe! Jaa, ta viil üksinda! Tulime nüüd sisse ära. Ai, sain kohe värava ka! Ja nüüd mängime siin veits. Tuli läks Luunaga sinna taha. Ai, sain jälle! Ai! Oi, trikki veld vä! Ai! Ma lõhe kogemata, ega ma meelega ei tee! Sa oled juba närvi vä? Kis need on siin? Nii, mitte puutuda ja häirida on kirjas. Kes need on? Need on puskevad. Ei, no need ei meeldi ilmselt. Need on vutid. Vutid, ei tohi puutuda kirjas on. Lind, vaata. Vaatab siin. Siin, tšutju! Nii lähed. Tšutju! Kes need on? Nitju. Sööb teeb nam nam nam. Vaid üks muna on ka seal. Siin võti muna. Nüüd on täis kasvanud võtid või? Nii väiks tundi võtid siis või? Aga on. Mis tegi? Ma olen seal. Siin on muna. Siin on muna, sest kasvab üks piidi. Võib kasvada küll, jah? Kus oled? Mängivad siin koos.
Jaa. Nyt panna põhja. Joo, vaata kõikku ka. Ossa! See teed nii hästi noore vä? Kas sinna teed minu opa vä? Pool läks ära, kõik läks kinni. Oh my god, pidu läbi! Aga äkki ahjal ei ole sellist asja? Ta on nii ütles, et ta mõtles, et kui me siit ära lähme, et siis ta läheb maja juurde tööd tegema, aga vist ei saa, et peab õlut jooma hakkama. Välku lõi. Midagi nägin, jah. Aga vaatu, kui hea jahe tuul on nüüd. Minna ei ole nii kuum. Jaa, no nii tõmetud pole juba ammu näinud. Siin on täitsa nagu... See taga on nii jubedad, need heledad pilved ka vaata, nagu see roosakad. Ka mõnus. Lähme järve peale sõitma praegu või? Mis te sõite? Jäätist, jäätist. No maitseb või? Jaa, siin on ta sulanud. On juba sulanud või? Aga oiks kivistunud ka. Kivistunud või? Ärme rohkem lähe. Lähme nüüd autosse, muidu jääme vihma kätte. Sa saad kampsu või? Sa saab patuudi peale ka minna või? Jaa. No me vaatame siis. Tuuti, tuuti. Tuuti, tuuti. Nüüd sa kukud, ära mine sinna. Kukud, kukud. Kukud, kukud. Tule siia. Aga selleks korraks ongi siis läbi meie Woodila reis. On neid ju nii või? Kus mina ei saa Woodilasse tulla või? Ma arvan, et see aasta rohkem ei tule, jah? Nii aasta korra. Jah.